Panang tatar iti committee and finance budget and appropriations ng itataguluan ni chairperson sa Sangguniang Bayan Benigno Aquino. Dedikat talaga tutukan mi iti panlaka bingay-bingay iti pondo iti gobyerno lokal iti iling Solsona. Taado iti makikita tayo nga naka-budget nga hamit nga maususar. So, tanong ma-utilize mo lang aming DJ kwarta iti gobyerno. Ma-utilize nga dati mausar. Kasi awan sarbina iti may isang pondo nga papunduam no hanmon tumel lang nga ususaren agbalin to mga surplusen. So, kitkitaan mi nga nasaya at dagitoy ket aging kanatatakit at dapelang yan ti committee. Ano dagiti kang runaan to nga tutukan tayo manan, sir? Of course, dagiti priority projects niya po mayor iti Delara administration. So noan more on dagiti panakatulong kay itang taltalon, panang improve iti panang mula iti tabako, giving them additional incentives or iti support aga po iti gobyerno. So from the budget, hamo may katigita dito infrastructure can dagiti support iti eskwela can amin nakavera na ba amin. So naana dagiti priority projects iti Delara administration so iti nakatutukan na. Manut budget tayo para next year, sir? Next year ti budget iti iling Solsona kat napanen iti 202 nga kumbaga no talagang kita tayo met akat umabot tayo mat iti first class municipality ngam iti pinagbabudgetan ay qualifyan ket basit lang aming nga basitan iti panag first class mean ngam we stand to be second class municipality tiga po na makahan nga marigatan met nga mang-maintain kasi once nga hamo nga ma-maintain di sa 200 plus a million nga budget iti iling Solsona ket bumabanto malaing. So nakababa hindi kasi. So better nga second class at based on last year 172 million to 202 million.